Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, UPZ Bank Kalsel nang berkolaborasi dengan founder Sedekah Beras Banjarmasin masih tetap mengantar bantuan korban gempa ke pos-pos penampungan bencana nang disatukan dalam tenda-tenda darurat di sejumlah kecamatan di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat mulai hari Kamis 24 hingga Jumat 25 November 2022. UPZ Bank Kalsel nang berkolaborasi dengan founder Sedekah Beras Banjarmasin tetap mengantar bantuan korban gempa ke pos-pos penampungan bencana nang disatukan dalam tenda-tenda darurat di sejumlah kecamatan di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat, mulai hari Kamis 24 hingga Jumat 25 November 2022. Bantuan diterimakan korban bencana Cianjur di masing-masing tenda nang diisi 179 urang nang dibagikan ke Desa Lebe RT 02 wan 03 RW 07, Desa Sukawangi, Kecamatan Warung Kondang RT 001 RW 004, Desa Sukajaya, Kecamatan Cugenang, Jalan Gatot Mangkupraja, Cibulakan, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat. Perwakilan UPZ Bank Kalsel nang diberangkatkan adalah Muhammad Rizaldi Mustarihak wan Asri Maulida. Sedangkan dari Sedekah Beras adalah Muhammad Mustaqim, S.Sos., M.A.B., wan Reza Nujuli Rahman. Mereka nang bekerja dari baisukan hingga malam hari nang disertai guyuran hujan ini kada hanya mengantar bantuan sembako wan selimut, namun memberikan pula sejumlah dana untuk meringankan beban para korban bencana Cianjur. Enggak apa-apa, Pak. Nengok kami ke sini, ngasih bantuan ke kami, semoga diganti lagi, Pak, ya. Amin, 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 masya Allah. Semoga masyarakat di Kalimantan Selatan juga aman-aman aja. Amin, mudah-mudahan sehat selalu. Ya, nggak ada bencana juga. Ya, nggak ada bencana di sana, mudah-mudahan. Amin. Terima kasih banyak semuanya. Assalamualaikum. Founder Sedekah Beras Muhammad Mustaqim, S.Sos., M.A.B., memadahakan pengiriman bantuan ini kada hanya memakai mobil roda empat wan roda dua, namun dilakukan pula dengan bajalan batis lantaran jalanan sehabis gempa kada semulus sebelumnya. Menurut Muhammad Mustaqim, bantuan yang diantar berupa 500 paket sembako wan 200 selimut dengan harapan bisa meringankan beban penderitaan para korban gempa. Muhammad Mustaqim memadahakan, mereka yang berada di lokasi penampungan mengisahkan pengalaman wan perjuangan mempertahankan hidup sampai akhirnya mendapatkan bantuan nang saban hari datang hingga mendorong mereka untuk bisa bangkit kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Masya Allah, Alhamdulillah Karim. Hari ini bertemu dengan Muhammad Maulana berusia 2 bulan. Nah, kita bertemu dengan ibunya, Masya Allah. Jadi ibunya ini kemarin kakinya, Bu, ya. Ini karena reruntuhan bangunan, Bu, ya. Masya Allah, ini Dede Maulana. Doakan Dede Maulana semoga panjang umur, jadi anak yang soleh. Dan mudah-mudahan kita bisa balik lagi ke sini ya. Masya Allah. Muhammad Mustaqim menyatakan, rombongan UPZ Bank Kalsel wan Sedekah Beras pun turut pula menyemangati mereka agar para korban bisa tabah dalam menghadapi cobaan ini.